non ke bang ji ni phaing koira po arni adap por phai cap pen se ni tum di phu pen langhinan bike car auto rally bang pen alang ni base long ni tum ta langun bom hai arni silong 20,000 15,000 amuni ke join po masla ning kanar jon mas joining bilet lo tu mani tu misap un thailo ma lak en koi ba amuni join let lo lak en koi ba amuni join let lo anje karbiang long population da lan ya videt lak chok sin si pinidak media korte do ana phanse tame itum APHLC Central Committee Office long ke bangpot ke chengsi ke ropa jorlo la sinile tum 110 DPLAC 2026 MLA election aphan asong tin pense tame candidate chipaklang lo non ke bangje election la so farman long ni tum DPLAC pense tame APHLC Central Committee pen ka paklang pona teng pen APHLC ni tum amai phu marlo alang lege no IAS retire jai kathar alang ni sinile tum dipu LSC pen bangke chepate ponpo la sinon la so ka chepate phrang pen ni tum dipu LSC pen ka cheparai pontang la pen Central Youth Wing la pen constituency truck dipu LSC ang kang long ni tum ka cheparai pona tengsi non ke bang ji ni phaing koira po arni adap por phai cap pen se ni tum di phu pen langhinan bike car auto rally bang ke ni tum chejeng bon po la suarni pharo agari motor se tame dui la pen APHLC song pen rat aphan ka pachini gang tung lalo nang li tum se tame la som are lia long nang che tongun pe je phan athima non la so election la ke ilitum election jongjong la pugali ilitum a constitution la pe itum along le phelang la pe itum sakuri pen cheng lok itum ka chilong thu thai je phan APHLC song pen ningkan ner ke ba prang pen ilitum ki hang bom asin non hala so por nang ke le lo pu ilitum kroi pon pa melo athe non APHLC song pen ka prek ke mati alliance party pen alliance congress APHLC alliance candidate posipulo la pena ka preke DPLAC yang kanglong bangke memuchot thek muchot a candidate la pen ituma khai phana prang ki ponji a candidate ke RJ nona mat ke theklong lela BJP RSS party pen seta me ni soterang pi pusin ilitum arjulong lo alang li phongni dhonsuri constituency pen MSC ki thortang lo pen alang li failed lo la hini constituency phongni constituency long election seta me alang li failed lo la se la soteng lang nam butang te nitum ke damtang MP election result teng pulo tang te nitum DPLAC yang kang ke long thom pli ke nitum APHLC song pen mai ki hai tak la son thak si congress party si tame avot do la si APHLC pen kar jabdun mate alliance party pen kar jabdun abang ke nitum ke hai tang son se dolo la si puthot ka pather ru thibi phan kar biang longarat mate la dipu LSC langhin pholoni Singhason, Lumbajong, Dhonsuri, Lapen Langpher, la trok a constituency arat atum pani litum pachini kang tung bangke, ilitum rat rally lo procession lo, ilitum bike car rally la se padupon po, la se lasuk kachit jeng along bangke, nang litum se tame ilitum ki hayang thek, puason lo jo, atema ki hay tang ason se dolo, ate BJP pan pahai thui pulo tang de lage. Aleta velo la pen rat atum melong se tame la soning kipung thek long pa melo penenga na bangke la se la suarni bangke ngil tum puthot choning rithulo nangli tum do an se tame ning ki hang pen kapaha je phan nangli tum phan nang che tongun pet pen la so mei long nang che tong ni phan si ngil tum puthot pachini thulo la han no melo non ke ke line sabang ke thirpi melo la si nilitum dak dipu homosti pen mangke itu masar jai kathar pansi tiket bangke long lo mate mithang masi ar japlo lage la sinon ke bangji taring kora pho la bangso areli bangke lake jointly si kam klempo congress long ke to songja po song pidum do am stami bertanang peleat lo hala suarni bangke nitum ke ong dung pen nitum tamme nang chitong po la pe non bangke itumong bangke party sivet anning pensi itum kengkam chi orang po
lalu polo lang te ilitum BJP RSS pan itum peremun po si alam ta birtanang pelelo penabang solam ka hok lo lasi non kewangji taring ko rapho homosti throk inglora do ana phan la pen ge ka du ka ve karbiang lo mang ching hono tuman ke halabang swarni wang vek nang po si nil tum hin ban chunri thuli thot lo la pen ningarong me alam lo amu head ni liprang jong dak Dipuelesia secretary hanse sangho ke hai tami ningjelo non bang ke ki hai tang si biko ka tenglo thema ke dam tang MP result hut pen lang dam polong te APHLC la pen congress la bang sa voters si pangrum petlo polong te 7,000 plus ni tum leading lang no mat lasi rara tum ke non bang ke alliance dujima do de ma pusi abang put tin osomar ki bigi thi atum da chini non ke la son lo lapen ke officers tum do an contractor tum do an lapen BJP long ki claim abang pho bang pitum do an ta birtana pele pam melo nile tum BJP long ki do nile tum 60% amulu ko bang ke silent but kinang tum so bang jabi non dhunang tum mang hui me theloi la bang ke la sila so confident me la tum pipa me jat ponon nile tum sitame mithanga khe mithanga long rin tum ching honduk corporate fan long leki jora bang ke BJP tum litong chotlo nitum muthenon da ka chiklang bom ke itum abil dolang nitum openly pena son ki chinirling ason dolang aposin tum chipak lang no dak openly tum kam nang klen no hedet sidamin nitum ta nang nitum le ka chini son thang nitum ma chini BJP long meeting du note copy long tum gyan kelong la tum nang than mati khali ta uruno doi khali ta la jaya ka tharong sorsa khali ta la thang scheme alam kani lahan cholo along le cherai nang ji akhai cherai kom nang ji polam ke thang na tabe la sona lam kelong ke la ke jaya ka tharong benan cho la posin itum ta ching honduk kheilong ri phan ke alangli kaning jelam ke ithena ta war movie bisalang tanang pu ke a hoklo non la BJP tum longle ki jor polam ke la hoklo pu ke la si non ni tum ning theklong la potsi non ke ki hai labangso atumonang jabalo karbiang long ke APSLC ki hai atumonang jabalo la potsi la non 25 tarik ni bangke ka duk kawe karbiang long ra do an mithang adet longri mithang khe kecarai kom je phan mithanga sakuri ke chelong je phan contract kam do anda mithang ke chelong je phan ituma det reng dok ring ni ki do long je phan nang lutum un an pe nang cherakon chito du nang popusi niltum hen pe nang chunu report adim mangke dag dipu go boys film besi chengban po dakona halang hinan lalo lasila so hut mangke nanda birtang pele yadlo alis nang pele lablo hala duke la pujistari gani bangi si project nang lutum theklong ji kar biang long ra si project arili nang lutum thekdam long ji lapen la tang dira tang ko the dung arili ta du thola lasi la bangke good news lo kar biang long rat phan lalu alang tum la rat phan ke pamang huji basela solam ke ningje hala uruno doi amen pen meeting ke hang hur ke tong dun si BJP amunit lo puchitin ko la tu alam mangke no nang tum thelong lo gente ajo wang tum meeting ki dam si ki tum pechitang on egente hala uruno doi amen pen BJP tu vote ke la meeting ki hang ke hala uruno doi phan se ki dun chot BJP phan le ki dun kali la klar dakchi nahi la bela mass joining pe hai 3 baji ben ke damda mass joining ke kapre kali lage tangka phan और तुम चीनी मती तंकालो तुम दे तुम तुवार सुदिंग कांग तन पन के रात तुम सुंग पिकलो मती उपाय वेलो चोपाय बिसा से ला एकदम द्रापेत हो अर्जुनन तबे इनुरा मुनि से बता के जॉइनिंग जी मती दी या तुम स्टिंग ऑन क्लेम ला क्लेम था ला बिना सो मास जॉइनिंग इंटरेस्टिंग नदी लाके कोसन लो पुलोंग ते ला तुम आ कॉन्ट्रैक्ट काम से चैनल बीजेपी तो बंग ता तार माने बिल के लोंग ले सेता ला मास जॉइनिंग a men penyong si rapan theglo polong te suri kep suring ko ke lage kes long lokmati laso a contract ke en ka chithilo nge BJP to bong aprang ke mohon ti so ke halo captain he se non ke la ham plo bolo no anu ka pres ke chai tholo la non ni tum chin lo ke a men no ni lai ung dal he wala so scheme ka chithilo nge ta hala ke BJP gilun kali tangka ki chuan nam han chot la pen ke la BJP amai long ke tong ke jong si ahok kalima lang ma asa celangi polong te urunodoi amen NA pin ben BJP tum patai sibak meeting bitha rat dojima we ma 110% guarantee lo latno rat abereji jong se urunodoi amen pen tangka ki ronja amen pen self help group amen pen NA pin ben jong si BJP tum ki ong dung arat pache tong pen meeting bithek polong te la bang tum kroiji ta pini la tum ningkan si la tum mass joining claim lot lo
sita pini arni enta BJP jung alang ideology anu aki mangating pen ki hanga meeting ilong nata velang Purthimi aki mang amen pen setu meeting ki bi kalima kalang urunodo amen pen sarpimar tum hala kosono piola select group amen pen laston me setu meeting ki hanga mati sita me episode setu meeting ki hanga tum ar theklong ideology aki mang amen pen setu ki hang rat itum theklong lo kente lasi non taring ko rafoda theklong pole jong si BJP mane join lap lo pole den timo rat duji avema theklong pole pen taring ko rafo apilote isit hedung a meeting dolang halo sutara dui ma ema nangum theklong pu kachipen dak kali lake anu tin akar bi anu tin aing long aso anu ting mane dak mane indigenous akhe tum anke je ai ka tharnang pu sarkar ki minang pu hala sika dukka bira kirilo ben leader aki minang pola sikirilo non BJP tum inu nata akedam tang abari mak a candidate tum ang pipe kedi people pipe de ka phere lo non thoge phere alo latum non alliance ki do pena pot latum phere alo thirik alo latum ilong nata ki hai phana tum chance avire non lang athimono ar lo pena tum dispute he pikhang jang lo dedum chini lo komati biltana pali bomlo mati lai hui pena poti non 60% BJP long ke do arar tum ke episode phasi vote nang people theklong po lalu ben hola isi alam edoning tung he do an ke polam la thu ka chobe tik alam lo na BJP tum na ningje bom he e Chelsea ave lo ko theni tum langon lo la karbiang long a CM tuliram rong hang alang li pes long nil tum ta langon bom he arni silong 20,000 15,000 amunit ke join po masila ning kanar jon mas joining bilet lo tu mane tum hisab un thailo ma lakeng koi ba amunit join det lo lakeng koi ba amunit join det lo Anje karbiang long a population dalan ya videt lak choksin he 7-8 lakhs ni sido anke lak engko ko na munit lo lake hala lak kre hini ko na munit lo sini to chini tengela BJP mas joining ke nogong ho jai lo min sila tum kalek o da karbiang long munit tum ke lan aphai ta ave na population masilan se ave tum karbia tum ange ahok pe tum karbi tum ke population ke jum thulo lasini tu pe chel se song pen bang ke la tum identity itu population itum ka safeguard dia phansi che song bom lo se non right time lo ni tum ning da thepik lo lasi pulo MP election result sit ateng butang de congress AP Chelsea alliance ke 7-8,000 plus lang leading asila so teng si ong thu muchot si ni tum vote long thu ji bu se ning theta do pen rata kar ita la no nang dum lang kami hola last MP result di apa lang kami lang